musica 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 andiamo? FALLA FALLA cazzo figa ti ho trombato falla si cazzo un altro snap Dio bellissimo mi cazzo tutto quanto e come hai capito i quattro euro fugge come non si è mai fuggito scappa ragazzi gente qua shooter ooooooh ahahahahahahah è morto? si ho strappato la tetta e come io non io non io non logopetista veramente? potevi scegliere un nome tipo stronzo che lo sanno io e tu ma che cazzo stai dicendo? ma che cazzo stai dicendo? ma che cazzo stai dicendo? non mi diverto a morire mi cazzo io devo uccidere tutti ops pezzi di merda soooocca p come pompa tira caramme u come quanto sono soffice re come roccia cristo e dio signore crocifisso al contrario sin chat se come spronk t come tu madre fai gli occhi col buco del culo e poi te li mangi tutti i giovedì pezzo di merda u come ne vale almeno due queste ne vale almeno due queste di sap v come v vai a fare il culo e te con la tomate puttana vai cacare pezzo di culo z come coso bambino bambino ecco l'alfabeto ora tocca a te ciao